Halo para pencinta-pencinta kapal laut atau para pengguna-pengguna kapal laut dimanapun kalian berada, semoga hari ini dalam keadaan sehat-sehat semua tentunya ya. Seperti biasa, hari ini saya akan mengupload video tentang kapal yang akan berangkat pada sore hari ini. Jadi seperti teman-teman yang ketahui bahwa KM Aksar Saputra 23 akan berangkat dari Pelabuhan Manado dengan tujuan Ternate, Sanana, Falabisaya dan juga Dova. Jadi kapal berangkat setiap hari Sabtu dengan tujuan Ternate, Sanana, Falabisaya dan juga Dova. Berangkat setiap jam 5 sore. Kapal perlahan-lahan meninggalkan Pelabuhan Manado. Jadi buat teman-teman yang mau berangkat, yang mau menggunakan jasa KM Aksar Saputra 09, KM Aksar Saputra 09 berangkat setiap hari Sabtu pada jam 5 sore dengan tujuan Ternate, Sanana, Dova dan juga Falabisaya. Ada penumpang yang tertinggal. Bukan penumpang, barang yang tertinggal.
kate. Penumpangnya pernah tadi. Kekirangan api Gorontalo. Macam. Oh, dia adik. Oke, itu saja video tentang kapal yang akan berangkat pada hari ini. Jadi buat teman-teman, jangan lupa Cari kola ini. Kira kacamata Ecer. nah, dah. Oke, itu saja video tentang kapal akan berangkat pada hari ini. Jadi buat teman-teman, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Oke, sampai jumpa di video berikutnya dan salam sehat.